Фыццаг ӕххуыс бакӕнын, рӕнхъыты иттӕг хорз цӕуын ӕмӕ ма сфӕлдыстады дӕр хи фӕлтӕрын. Ахӕм зонындзинӕдтӕ ис Горӕтгӕрон районы ӕрыгон армионтӕм. Алы лӕппу дӕр йӕ ахуырмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсы ӕмӕ уый тыххӕй сӕ архайдӕн ис тынг хорз хатдзӕгтӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн ӕвзонг фӕсивӕды тыххӕй. Цӕрдӕг, арӕхстджын ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйыл ӕнувыд фӕсивӕд хъомыл кӕнынц Горӕтгӕрон районы ӕрыгон армионты штабы. Бахъуаджы сахат се ххуыс кӕй хъӕуы, уый фарсмӕ ӕрбалӕууынмӕ кӕддӕриддӕр сты цӕттӕ. Зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц сӕ физикон ӕмӕ тактикон цӕттӕдзинадыл дӕр. Арӕхсынц хӕцӕнгарз райхалын ӕмӕ сымбырд кӕнынмӕ, рӕгътӕй раст ӕрцӕуынмӕ. Бететы Аланӕ ӕрыгон ӕфсӕддонты рӕнхъыты ис ныр ӕртӕ азы дӕргъы. Уыцы рӕстӕгмӕ ӕфсӕддон службӕйы ӕппӕт домӕнтӕ дӕр базыдта. В первую очередь для нас. Фыццаджыдӕр нын у уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ, патриотизм. Ахсджиаг у уый дӕр, ӕмӕ ӕппынӕдзух архайӕм нӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕныныл. Ам цы базыдтам, уый нӕ алкӕй дӕр царды бахъӕудзӕн. Ам стыр ӕргом здахынц сфӕлдыстадон хъомыладмӕ дӕр. Ӕрыгон ӕфсӕддонтӕн ис сӕхи зарӕггӕнджыты къорд. Уымӕй уӕлдай фӕсивӕд дӕсны сты спортӕй архайынмӕ. Сӕ волейболон командӕ Горянка ӕппынӕдзух архайы алыхуызон чемпионатты. Штаб бонӕй-бонмӕ фӕсивӕды тынгдӕр цымыдис кӕны ӕмӕ та ӕрыгон патриотты рӕнхъытӕ баххӕст вӕййынц ног ӕфсӕддонтӕй. Дети очень. Сывӕллӕттӕ зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуынц ардӕм. Ӕхсызгон сын у ам рӕстӕг ӕрвитын, уыимӕ ма у сӕ пайдайӕн. Алы мадзалы дӕр сӕ фӕфӕнды архайын чызгӕй-лӕппуйӕ. Мах дӕр архайӕм фӕсивӕды фӕндтӕ ӕххӕст кӕныныл ӕмӕ семӕ кусӕм ӕрвылбон. Адӕймагӕн фыццаг медицинон ӕххуыс раст куыд бакӕнын хъӕуы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты рӕстӕг, уый тыххӕй ӕппӕт зонындзинӕдтӕ фӕсивӕд ӕвдисынц практикон ӕгъдауӕй. Ахуырты фӕлгӕты бакусынц къуххӕсты арӕхстдзинадыл дӕр. Штабы хъомылгӕнинӕгтӕн ацы ахуыртӕ пайда уыдзысты сӕ дарддӕры царды. Выпускникам юнармии. Ӕрыгон армионтӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуынмӕ хорз уавӕртӕ вӕййы. Бафтауынц сын уӕлӕмхасӕн баллтӕ. Лӕппутӕ та се фсӕддон хӕс ӕххӕст кӕнынмӕ ацӕуынц ӕфсады хуыздӕр ӕмӕ кадджындӕр хӕйттӕм. Ӕрыгон армионты змӕлдӕн ацы аз у юбилейон. Ӕххӕст сыл кӕны фондз азы. Цы ӕнтыстдзинӕдтӕ сӕм ис, уыдон сты бӕллиццаг. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ӕрыгон патриоттӕ раст фӕндаг кӕй равзӕрстой царды. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.